Azul, azul, akka tettwalim, d aɣmis compétition n wass-agi n lexmis, 2 yebrir 2026, i d-yewwin ɣef temlilit n terbaɛt n la JSK, i terbeḥ 3 yiswiyen ɣer 1 zdat n Ben Ɛeknun, l'US Ben Ɛeknun, d yiwet n temlilit i terbeḥ, d yiwen lfayda i terbaɛt n la JSK, 3 tnuqiḍin, d ayen i tt-yerran ar umkan wis 7 di le classement n tilɣuɣa. Donc, yewwi-d uɣmis-akini ɣef wayakini, anda d-yenna belli Ben Ṣafi yeffiltri la JSK. Donc, tura d tazzla ɣer le podium bac ad zgen deg umkan wis 2 neɣ wis 3. I tama nniḍen, wwin-d ɣef ayen yeɛnan timlilit i d-yellan gar Lmuludya n Lezzayer akked l'USMA, i terbeḥ Lmuludya n Lezzayer 1 yiswi ɣer ulac, d ayen yeǧǧan tarbaɛt n Lmuludya tetteddu ad tawi le championnat aseggas-akini, xemsa les journées uqbel ad ifak le championnat. D acu kan, wwin diɣenni ayen yeɛnan tarbaɛt n l'Italie, ur ssawḍen ara ad tɛeddi ɣer la Coupe du Monde, malheureusement. Voilà, donc, hata d acu i t-id-yewwi. Nuɣal kan ɣer la JSK tamezwarut, nnan-d belli timlilit i d-itteddun tarbaɛt n la JSK ad tili ass n 5 yebrir di Lbeyyeḍ, di lmend n wass wis 25 tilɣuɣa. Donc, ilaq ad terbeḥ timlilit-akini ma tebɣa vraiment ad tfak di le podium. Voilà d acu i bɣiɣ ad t-id-awiɣ kan akka s lɛejlan ɣef uɣmis compétition à la une. Bien sûr, le détail, tzemrem ad terzum ar le site internet n compétition, www.competition.dz, anda ad tessalim le PDF, le PDF-nni ad twalim akkit les articles i d-ketben ɣef wayakini. Aṭas n leḥwayeǧ i d-wwin, ruḥet ad twalim di le site n compétition. Tanemmirt-nwen, ar tufat.